Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang, pagirumdum po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pagpicture, pag-text, urog na sa laog ang Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, pray for us. Orat si Emperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakaman, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kalakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban.
An kapalibutan, nagasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilaming pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kami magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudes Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos Marina Aldaw, sa Indugabos mga tugang, ngunyan Sabado, sa ika-11 semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for the gift of life of Ivy Christine Yap Blanco, kahagadan ni Maria Isabel Yap and family. Pasasalamat man ni Caroline D. Pasasalamat for Emil on Father's Day, kang Miraballes family. Pasasalamat for the 60th birthday of Teresita, kahagadan ni Teresita Aicardo and family. Pasasalamat man ni Maria Helen Micalier and family, asin man kang Magdaraog family. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. For baby's victory and swim competition, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For favorable outcome and breakthrough for Josan Alacar, kan Alacar and Arabia family. Espesyal man na kahagadan ni Xavier. Para sa birthday, kahagadan ni Eminita Onghoko and family. Asin man espesyal na kahagadan ni Judy Remlin Lee. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Eduardo kan Mendoza family, Angela kan FNS Velasco. Sa kalag ni Margie para sa iyang death anniversary kan Ricacho family. Sa kalag ni Feli ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Teresita kan Malaca family, Chan Ki and All Souls ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Sa kalag ni Emmanuel kang St. Jude Parish, Emmanuel kang Daughters of St. Jude. Sa kalag ni Consolacion asin Jose ni Neil Fali and family. Sa kalag ni Emmanuel kang Esquivel family. Kay Rosita, kahagadan ni Irenea Garing and family. Florentina ni Joyce A. Sarsa and family. Nancy kan Valle family. Lolita ni Dr. Jean Merandilla. Francisco Jr. kan Riñon family. Johnny kan Rebostillo family. Asin man sa kalag ni Merel kang Lausinco family. Matindog pong gabos. Ito yung misa para sa Kaamawan ni Santa Maria sa aldaw ni Sabado.
Sa ngaran ka nama, sinaki, singad Espiritu Santo, ang grasya sing katuninungan ni Kristo kagurang dantan, pagkamot kan Diyos, pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, tas to makasalan, tangani magkandog itang magselebrar kan mga banal na misteryo, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa tataramon sa gibo sin sa kapapayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birin, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko'y pamibis kaguranan ng Diyos. Mayrak man lagod sa ton, Diyos sa makakaman, sin pagkapatawadan sa tao makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Mamibig kita, Diyos sa kagurangnan, namimibig kami, warasan sa imong mga nasasangkoban na mag-ugma sa danay na karahayan ng kalag asin hawak, asin sa mamuraway na tabang Santa Maria, tunay na Birhen, makaligtas sa kamundoan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Uli kay Kristo, agurang niyamos sa imong aki, kay bamang nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro nin mga kronika. Kan magadan na si Yohada na padi, ang mga prinsipe sa Huda, nagduman asin nagtaong galang sa hade, asin ang hade naghinanyog sa inda. Tinalikdan ninda ang templo nin kagurangnan, ang Diyos nin sa indang mga magurang, asin naglingkod sinda sa mga kahoy asin mga anito. Huli kan kasala na ini, ang kaanggota nin Diyos nahulog sa Huda, asin sa Jerusalem. Pinadarahan sinda nin mga propeta, tanganing magbalik sinda sa kagurangnan, alagad daininda pinaghinanyog. An Espiritu nin Diyos nagpakusog ki Zacarias, an aki ni Joiada na padi. Si Zacarias nagtindog sa atubang kanbanwaan, asin nagsabi, "Ta daw talinalapas nindo ang mga tugo nin kagurangnan. Huli ta binayaan nindo ang kagurangnan, binayaan man kamunya. Kaya pinaghumaan siya nagadanon, asin sa pagbuot kan hade, ginapo siya sa good na magadan, duman sa patio kan templo nin kagurangnan. Nalingawan ng God kan hading si Owas, ang pagkaherak na ipinahiling sa iya ni Joiada, ama ni Zacarias, mala ta ipinagadan si Zacarias, aki ni Joiada. Kan naghihinagdan si Zacarias, nagsabi, "Mahiling lugod ini nin kagurangnan, asin siya ang magbalos." Pagkatapos kan taon, ang mga Arameyo nakilaban ki Owas. Sinalakay an Huda asin an Jerusalem, ginadan an mga puon kan banwaan, asin mga sinamsam
ipinadara sa hade sa Damasco. Minsan nga ni an hukbo kan mga Arameyo sa ditsana, itinaonin kagurangnan an kamot, sa kamot nin mga Arameyo, an dakulaon na hukbo nin Israel, hulita an Huda nagsumbikal sa kagurangnan. Diyos nin sa indang mga magurang. Siring kaini ang padusa nin Diyos kiowas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sagod pa man sa kung kamumutan an kagurangnan. Sagkod pa man sa kong kamumutan ang kagurangnan. Nakipagtipan ako sa sakuyang pinili. Nagsumpa ako ki David na sakuyang sorgoon. Sagod pa man pasasarigon ko ang sa imong kapag-arakian. Papatindugon ko ang sa imong trono sa gabos na panahon. Sagkod pa man sa kong kamumutan ang kagurangnan. Danay ni ipapahiling ko ang sa kong pagkaherak sa iya, asin magdadanay ang sa kong pakipagtipan sa iya. Dai mapupuho ang sa iyang kapag-arakian sagod lamang, ang sa iyang paghahade siring sa mga aldaw nin kalangitan. Sagkod pa man sa kong kamumutan ang kagurangnan. Kun an sa kong mga tugon talikdan kan sa iyang mga aki, kung sinda dai maglakaw susog sa sakong mga kabutan, kun paglapaso ninda ang sakong mga pagbuot, kun dai sinda magkuyog kan sakong mga paghukom. Sagkod pa man sa kong kamumutan ang kagurangnan. Sisilutan ko ang sa indang katampalasan, papadaran ko nin pamakol ang sa indang kasumbikalan. Alagad dai ko hahaleon sa inda ang pagkaherak, dai magliliwat ang sakong pangataman. Sagkod pa man sa kong kamumutan ang kagurangnan. Matindog tabi ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong Espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imong kaburangan. Si Jesus nagsabi, dainin makakapaglingkod sa duang kagurangnan. Ulit akon ang saro namumutan, ani kadua kauong isan. O kung dayopot ka sa saro, sa ikaduwa papabayaan. Day ka mo makakapaglingkod sa Diyos asin sa kayamanan. Kaya sinasabihan ko kamo, day ka mo mahaadit, dapit sa pagkabuhay, kung ano ang kakakanon, kung ano ang iinumon, asin dapit sa hawak, kung ano ang gugubingon. Bako daw na ang buhay orog kay sa kakanon, bako daw na ang hawak orog kay sa gubing. Hilingan nindo ang mga gamgam sa na naglalayog, day nagtatanom, day nagaani, day nagtitipon sa mga tambubong. Alagad pinapakakan kan sa indong kalangit no na bako daw na urog na mahalaga kamo kaysa sa inda. Si isay sa indo sa paghaadit, makakadagdag kan sa indong minuto, sarong minuto man lamang sa lawig din sa iyang buhay. Tadaw tamaadit kamo dapit sa gubing. Mas danindo kung paano nagtatalubo ang mga diriyo sa kapatagan. Day sina napapagal, day naghahabol. Alagad sinasabihan ko kamo si Solomon, sa tao kan sa iyang kayamanan, day nagubing nin araw kaining mga liryo, kung andoot ng ngunyanyaon sa kapatagan, asin sa aga, sinusugba sa kalayo, magayon na ginugubingan ng Diyos. Kamo pa daw, andain niya paurugon, mga maluya kamo sa pagtubod. Kaya, day kamo magparaadit, day magparaharapot, kung ano ang kakakanon, iinumon o gugubingon. Mga pagano ang mga naghaadit, dapit sa mga bagay na iyan. Aram nin sa indong Ama sa langit,
ang gabos nakaipuhan nindo, enot hinguwaw nindo na maghahadi an sa iyang katanosan, asin iyan gabos nakaipuhan nindo itatao sa indo bilang kadagdagan. Day pag-aadit na anaga, na sa aga, taan mga aga may sadiring kaaditan, tamo na para sa ngunyan na ang ngunyan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagbumaw sa imo, Kristo. Good morning. Ining napakinggan tang Ebanghelyo, garo sarong summary kan mga katukdoan nagiraray konektado sa mga palada no mga beatitudes o blessed. Kasi giraray tinatawan doon ang spiritual na pagkabuhay. Kung nahihiling kang agurangnan ang kaaditan ng tao, manungod sa mga material na bagay, gubing, pagkakan, inumon, trabaho, kung ano pa man. Baka man iyan sa indang sa diri, mga maraot, ninulit na nakakatabang man iyan sa araw-aldaw na pagsabuhay, kan kabutan ng Diyos. Alagad kung digdin at saka sentro ang puso ng tao. Sabi nga ni, kasudma sa Ebanghelyo, sa indong values o mga importanteng pigtutubudan niyaon po sa puso. So where your heart is, where your treasure is, there is your heart also. Ngunyan, di ka paliwanag, anong klaseng treasure? Meaning nasa laog kang puso. Is it a treasure na makaabot sa langit, makatabang sa pagiging Kristiyano? O treasure sana para sa imo? Na dahil man sinishare sa imong kapwa. Kaya tinutugtan kita, pahiwason an sa tuyang pagiling, pahiwason sa itong pagkalaom, asin pagsabot kan mga paagi ng Diyos. Kita ng mga tao, aram tamay, salit kitang puso, alagad, pinapadakula ini kang Diyos, kung maninigaw kitang mag-ako, din mga darakula pang balaog. Bahala ng kagurangnan kung ano ang itato sa tuya. Alagad, kung minsan, sardit na bangay garo na dakulao na maray, pinapadakula ta, nagaro bagay gina tamako di kita mauugma. So God is changing our values. Ano ba ang gusto tang mangyari sa buhay ta? Asin ang piga para pangajita na makuata, dahil man madaling makuha, nasalit sa naang kaypo na paagi. We might move heaven and earth, tangani sa nang makuha ang mga siring na bagay. Asin magayon ang kaputan ni Jesus, kung nagaparahaadit ka, matagal daw ang buhay mo. Bako daw na suraghaadit, inaatake sa puso. Bako daw sa naghahaadit, daing tiwala sa Diyos. Kaya, ili nga ang comparison nga kagurangnan, ili nga yung mga liryo sa kapatagan, the lilies of the field. Dahil mga yan nag-aataman, pero mga magayonon ang burak, o itong mga doot na ngunyan, sariwa, pagkahapon, alang, sinusog ba sa kalayo? Haliputod sa ng buhay. Inyet, namumutad kang Diyos. Tinag ko para reklamo. Pero ang tao na tinawa na nga ni ki pag-iisip, tinawa na nga ning puso, tanganing ma-feel ang emosyon o ang mga maray na pagmati, sige, lugod ang reklamo. Incidentally, duman sa first reading, nagapot ako sa diri ko. Natanaw niya ako ang kagurangnan. Pigtutugutan itong mga garadanan.
kan mga hadi, kan mga tao. Samantalang sa buhay ka mga propeta, pag day ka nagustuhan nga gurangnan, nagsabi ka nin sala, immediatamente gagadanon ka. Pero ining mga hadi, tinatawan pa rin kadakol na panugit sa buhay ninda. Sasabihin pa, ngunyan ngaya, day ko padudusahan, alagad sa mga ikatulong henerasyon, ikaapat, sa kakugigibod ang padusa. Natataba kong pareho sa form of justice. Siguro mga tugang sa sarong propeta, importante yun ang pigsasabi. Kay po na day ka mag-utik, nahali sa Diyos ang pigsasabi mo. Pero kung ika mismo sa iyo mo naghahali ang kaputikan, dayan maaako kan Diyos. Kaya tulos man sana nagagada ng propeta. Otherwise, kung loyal ka sa kagurangnan, sinasabi mong dapat na sabihin, ili nga po so naging palad ni Eliseo at saka ni Elijah, no? Makapangyarihan, no? Kung sabihin na day maoran, day maoran. Kung sabihin na magoran, maoran. So, nahilig taman kung paano pigtatao kang pinili kang Diyos ang pagsunod sa kabutan kang Diyos. And countless blessings ang nangyayari. Ha? Ano daw ngunyan sa satuyang panahon? Paano kita nagtataukan sa diri? Tanganing mautob ang kabutan kang Diyos. Siring man kita sa sinasabi ni Jesus na sige ang worry, sige ang hadit sa mga bagay na dahi man dapat pag-aaditan. Takon ang Diyos masuripot, itataw kang Diyos ang gabos. Alagad, anong sabi niya? Inuton ang kahadean, ang mga badores kang kahadean, ang katanosan, ang katotoohan, ang pagkamuot. Takon mayo ang mga ini, mayong kahulugan ang mga gubing, ang mga pagkakan, ang mga inumon. Sana may sabuhay ta ang mga katukdoan na ini. Pagbumibi ka mga tugang, taganining sakon sa indong atang, mga kamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan, na may mga dolot ni mga sakripisyo tanganing sa tabang ni Santa Maria inakan sa imong aki
daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigawasin dapat, matano si nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagporan. Asin sa rabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo. Sa aldaw ni Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siringman, danay, an kamurawayan, kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban, ang liwanag na daing kasagkoran, sa Yesu Kristo, sa tong kagurangnan. Uli sa iya nag-uumawan mga angheles, kan sa imong kamahala, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes sa kalangitan, sin mga palada na serapines sa rabay na nag-oomaw, nagdisilibrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na pagbuot mong makasanong sa indahan sa mga tingog, sa kaugmahan mga magkairibang nagsasabi. Kagurang na ni kanagadan banal, borabot ng gabos sa kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakat ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos nan sabi, mga ako kamagabos, sin magkakan kay ni, tinian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkaya mangkang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, nini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrorumdam sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong kagurangnan, kining tinapay ng buhay, sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong magatubang, sin manglikod sa imo, asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirong dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon,
sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong ginigiramdom pinapamaybi sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadahan dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namibi kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, sing gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin kamuraway sa imo, siring man. Huli sa akimong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapangyarihan, kapanahonan, kan mga panahon. Nadugduan kan mga nakakaligtas na togon, sin pinatuod kan Diyos no, kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama Ama niya niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalahan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paradigtas na sa Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sino pagkani ko siya mapatuninaw nga sin magkaborunyog, sosog sa imong kabotan, kan nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan nga kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan ng katuninungan. Uyan kagurangnan ni Kristo, iya siya nagsasabi, day maghadit, kunay magtiwala, magsarig sa iyang kapangyarihan.
Siyang kodero kan Diyos, paparang kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamibi kita. Pagurangnan kami nag-aako kan mga langit noon sa sakramento na miibi sa imong pagkaherak, tanganing nag-uugma sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen, sa pag-urog sa Birhen Mansana, pag-arog sa Birhen Mansana, magkanigo kaming masangkoban kan misteryo nin pagtubos sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton taan Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules Filiebe, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac
lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, benedictum fructum ventris tui, nobis, os hoc exilium, os pendes, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix. ut vivificamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, que gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tua habitaculum epitse meriretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemoratione et amor, eius pia interditione ab instantibus malis, et amor de perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kagurang nan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. nga pamibig, miren Maria, na kaligtasan na sinudas Tadeo. Kamo sinumangal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinaulutan na, banal Eucharistia, lakaw kita sa kaugmahan, katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning. Inang mapagampon, Virgen de Salvación,